Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. 1864-чу шарахь, 3-чу январехь, Илсан-Юртара Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цунна, лаца а лаьцна, цунна куьйгах, когах Ӏаьшка буржалаш а тоьхна, махках ваьккхина де ду. Вайн паччахь Рамзан-Хьаьжа, Дала Ӏалаш войла иза, вайн мехкан да. Цо Илсан-Юртара Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цунна, иза ларарна де аьлла, иштта билгалдаьккхина де ду иза. Вай цу дийнахьа массо а меттехьа вай махкахь сагӀанаш а доху, Дела а хьахаво, зикар а до, тӀаккха вахана лелаш волу Илсан-Юртара Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цунна, Деле вехуш мажлисаш хуьлу, Дела хьахоран мажлисаш хуьлу, тӀаккха Хьаьжа вийцар хуьлу, Хьаьжин дахар дийцар хуьлу, тӀаккха Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цунна, иза Делан вели хилар, элчан варис хилар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а шеко а йоцуш, шена Дала дина хилла долуш диканца, караматашца иза билгалдаьккхина сецна ду. Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цунна, иза ша ХӀашими тайпана волуш, Къурайши цӀийнах а волуша, тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀеоьцуш шен зӀе йолуш ву, Ӏелина тӀеоьцуш шен зӀе йолуш ву Хьаьжа. Ткъа и зӀе а сецна бакъ йолуш лаьтташ ю вайгахьа, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх. Илсан-Юртара Хедикиши кӀант вай къобалвайтарна а, ДегӀастан чу ваийтарна а, тахана цхьа а шеко а йоцуша, цо охьабиллина болуш болчу окху некъах, окху Дела хьахорах, окху тӀарикъатах вайна хьабаьлла болу пайда хӀун боху аьлча, вай Сибрех дахча, коммунистийн Ӏедало хьийзайча а, и Дела хьахор мажлисаш хилар бахьана долуш, и тӀарикъат болу хилар бахьана долуш, дин юкъера дӀа а ца долуш, оцу тайпана вайнехан къам хьадеана-кх цхьа а шеко а йоцуш. Тахана Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цунна, муха эвлаяъ ву аьлча, шен муридаш эвлаяаш болуш эвлаяъ ву. Шен муридаш эвлаяийн дарже хьала а кхачийна, боккъала а муридаш болуш, караматаш долуш, сийлаллаш йолуш, оцу тайпана Делан гергара воккха вели ву Илсан-Юртара Хьаьжа. Оцу цуьнан муридех, цуьнан камил хилла болуш муридех, тӀаккха Делан гергара хилла болуш муридех цхьа мурид ву-кх, тӀаккха вай паччахь Рамзан-Хьаьжин виълагӀа волуш волу да Ильяс. И Ильяс ша жима а волушехь, шен доьзалш кегий а болушехь, шен устаз лаьцна дӀавигича, цунах къаьстина Ӏелур ма вац ша аьлла, шен Ӏедало хӀумма а ца бохуш, оцу Ӏедална тӀе а вахана, Хьаьжий царна цхьана набахти а вахана, оцу набахти чохьа дӀакхелхина иза. И дӀакхелхинчул тӀаьхьа Хьаьжас, Дала къайле цӀан йойла цунна, Мовсарас шайшинна сий долуш долу куьйгаш царна кош охьа а виллина, тӀаккха иза дӀа а воьллина, иза дӀа а хьулвина, гӀезалошкара кхо сом а делла, цу заман чохьа цаьргара ка а эцна, иза сагӀина Ильясан тӀера бе а бийна, Хьаьжас Мовсарас дӀаверзийна ву и. ХӀинца дукха хан йоццуш, Делан къинхетамца, и дӀахьулвелла хилла йолуш йолу меттиг, вай паччахь Рамзан-Хьаьжа, Дала шен диканехь сов воккхийла, Дала Ӏалаш войла иза, тӀаккха цо таллам бина, и меттиг хьакара а йина, Ильяс юха ДегӀастан чу ша Ӏийначу шен керта Хьаьжин беша цӀа а вирзина, лахьта шен цӀа хьан цӀа а дирзина цунна, веза хилла волчу Дала диканца бекхам бойла вай паччахь Рамзан-Хьаьжина. Оцу Ильясе тӀаьхьенах волуш волу Ахьмад-Хьаьжа, Дала даржехь лакха а воккхийла, Дала, веза хилла волчу Дала гӀазот къобалдойла. Цунаха доккха беркат хьадаьлла, Дала шен къинхетам тӀе а белхийна, неӀматаш тӀе а хестина, тахана вайна хьагуш, хӀокху ДегӀастан чохь дин паргӀато а яьлла, момсарш ирах а ихна, маьждигаш дӀахӀиттина, хьуьжарш дӀахӀиттина, Къуръан даьржаш ду, Къуръан хууш болу нах, дагахь хууш болу нах, Ӏамош болу нах, дӀахьоьхуш болу нах, и беркат совдуьйлуш ду, оьшуш дац. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу. И зӀе мича йоьду тӀаккха? Ахьмад-Хьаьжин зӀе Ильясан тӀе йоьду, Ильясан зӀе Илсан-Юртара Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цунах, хӀоттало. Дерриге а беркат Дала шен эвлаяэх хьа а даьккхина, хӀокху ДегӀастан чохь латтош хилар цунна йоккха бакъо ю-кх тахана дӀахӀоьттинарг. И лаьттар йолуш ю, цунна цхьа а шеко а яц, хӀунда аьлча Дала шен дуьхьа долуш долу хӀума даиман латтадо, чӀагӀдо, тиша ца далойта, кхуьуш-кхуьуш дӀадоьду и. Веза хилла волчу Дала даимана массо а хенахь хӀара беркат латта а дойла, дӀа а ма доккхийла Дала. Веза хилла волчу Дала диканца бекхам Ахьмад-Хьаьжина а бойла, вай паччахь Рамзан-Хьаьжина а бойла. Веза хилла волчу Дала ша лелачу махкахь маьрша лелавойла Илсан-Юртара Хьаьжа, вай устаз, гергара йолчу заман чохь ДегӀастан чу цӀа а верзавойла.